Cardon dan mali tum lasi pini bangke lagi shooting blog lapen laso shooting blog lagi nongkrola production atum lapu alang like nongkrola production editor lapen lapu ke alang li producer lo director lo nongkrola production channel lo alang li men ke Biren Teron alang li lo Biren Teron lo la nongkrola production lo director lo producer lo la sindili la shooting oblog nang paklang punang tuhan shooting actor actress punang paklang po la pen la so alun la ke damrio kang hon po official alun singer men ke Jona Singh Rongphar la pen arlo bang ke singer men kosun ya Anita Terangpit. arlo bang ke Anita Terangpit la pen pini camera kisuji la ke pu alang le Rostom Tron alang le jembul pen si pini camera shoot po la pen non liang tuhan actress hon paklang po tang te don male tum la pu hela pini actress lo alang li men ba jethana Nilimen Pritima Phangchupi. alang li men Pritima Phangchupi tang te actor ha Kardom Nilimen ke Bikram Tiso Nililaso video long actor lo. la si non ke shooting bangle pangcheng lo nang la ke choreographer lo alang li ke than lo son ma la pen la pu ke pidi shooting lo reflector alang li paturun po cepaduk pik la alang li tang te don male tum non dak dongka location bange complete lo tang lo shooting la si non next location bang ke check soing long sidai pu bathalang surut tang te la pu ablok bang nang dun bamo la si don male tum non bang ke dak check soing long nang le lo non ke dak si shoot po pu ke salong bir Rongphar Lala nili tum la dak tutu bang la pu eske ke hai pian mala dak sinon bang nang edat elo tut populo la sinon ma la sinani tum na lang dun bomo. tang te don male tum la location la lang met pik jo la check soing long restaurant hem do mati di la dak lo la room nang sun tu ke jo dongkam step lo la pen pura dala tang te dak lo non location bang ke dak lo shoot po la sinani tum nang dun bomoy oh asap tu di non mang pencil lo ini lu nai aja the Chok long ki. chok dalapon ani sopik lapen ingi bang lau lu ani Lalang salong ekdom cepat duk pik lo nili pu la pda cepat duk pik an lo. lapen lapen pu cameraman dah terus jembul lata cepat pik lo lapen don male tum pini labang so official alun kilo na ba apun nili ding sido alang li ta shooting lo nang dun pya the alang li lo singer lo alang li men ba than na Nilimen Anita Terangpi. alang li sila so official alun ke alang si kilun lo la si mon li tum official video lang non alun arju me sen si nang tum ta lai la pela pu ke pini choreographer si seman he Dongkar benglo. alang li men ba than na Nilimen Songkor Teron apen support seru nang di. pini bangkela alang si choreographer jal he apen pu access an jinso me mela ni so pinga ma de jinso pia la apen pu actor ta lo lagta ani so piglo ni kosan pini shooting ke Pula pini syuting mesen jo. Mesen di. Cerat doana tum hanta. Ang cerat dun tan ma cepadugon tan jo. Cerat seru nang ta de. la si don male tum non bang ke shooting complete lang hai non achi team lang la si non bang ke an kang chiro si an ke chalo tak dongka ai bilong pusi sar lo hapu ke biran sar lo alang li ke chini do ko pya hai ama sila sedang ai bilong si non ya an ke choko ko lo la bang actress lo la pu ke producer director nongkula production channel so don male tum non ke an dai hek tang thai lo broiler ok la pendali
เป็นอาชาร์จุดจันนี่ดูเลยอันแหกตังรับมาหน่อยกิจโบกแล้วแล้วสินอนนี่ลินอะไรตุ้มพันโปรดิวเซอร์เขานับฟังลำพอแล้วอะไรลิโปรดิวเซอร์เราตั้งแต่สาร์ปีนี้ Oh, kini syuting dia bang ke motor kan kadung kita mesan especially ka bhango ko la si actor ka sunna sabso ke padung lang chalo sita waro bang ke mesan ko si kamu halo ang kiso tem pasik sar de la producer sar mantar kasi non ke ang kiso bodol mari tum oi lasi non bang ke dak dongka stadium bang si location ke lo dak ena pare mo shooting complete pela lasi la shooting non ame momo pini ke jembol pen si kisut la stand men tai shoot le he mosta pini ke hini ni lo lasi non dak la ke dongka stadium along lasi non ame momo dak alusi sudami phulo dak lock check ti amat ludam long le dala non bang ke dongka chareli matela thonong be kumli long si shooting bom risk and ulo anta shooting dokana he ke tibon la lo sai tum alom so dak en chom pe he la sidon mari tum non bang ke dak kijut si asin lo dak ke do la ke adima mit ko sam yang ke ha dak halong ke theng oh halong ke theng mate halong theng tik dak ai model school la chitunga roy dongka dung lo mate kotipi pata pume adem he la sidon bang ke last sin na paklang ko don mari tum last sin na lang don ijat dongka pen dongka borda long dak yang bong chitim kalang la sidon bang ke actress pinipi ko ka sin lo ini di kok mensi ka celon celon lo la sidon mari tum pi la so video shooting bagai complete chidlo la pen la so official video ke klangji la ke alang lipu actress le na pocha na Nong Tula production na long. alag actor so video ke klangi lagi nongkular production lah langi tha de sabta tang te video ke pan cha lo don marle tum la sil la so video na tum lang me sen lan te like share la pen comment itinerary Romi, here no ber vek ni ho. klik